I shona nos ta bek den sala di Mehintu sinta trankil sin ki banda di otro pasobra ta indikashon ku nos tin invitadonan ku nos ta ban kombersá kuné. Anto de fakto ta di sekshonnan ku abo ta gusta masha masha tantu mes, kual sigur ta e bida tras di kortina ku kada biaha di nobo Curaçao Medical Center ta presentá bo pa asina abo por sa tambe kiko tur ta pasa tras di kortina den nos hospital ku hopi bia nos no ta konsiente di dje. Exactamente, te ku ora abo tin ku make mei manera nan ta bisa, te ora bo ta sa tur e trabounan ku ta wòrdu hasi i e esfuersonan ku ta wòrdu hasi di e profeshonalnan ku nos tambe por bisa ku nos tin aki na Kòrsou ku nos por konfia tambe. Esei ta bèrdat. I huntu ku nos awe den sala nos tin Tico van Thijs ku ta enfermero i ta traha den e departamentu di diálisis i tambe huntu kuné nos tin dòkter José Vieira ku ta kardiólogo. Pues ya bo sa mas o ménos kaba den ki direkshon e episodio tambe tras di kortina awe nochi nuebor ta bai rondó di dje. Bon dia, buenos dias, bon bini serka nos den programa. Awe nos ta ban kòmbersá un rato riba e parti di e proseso di diálisis i tambe un tiki di kardiologia. Promé ku tur kos mi ta kuminsá serka dòkter José Vieira. Buenos dias. Bienvenido a Mahinta. Cuéntanos un poquito sobre su profesión como cardiólogo. Muchas gracias por la invitación, un verdadero honor poder estar con ustedes y con su público. Yo soy cardiólogo intervencionista. Los intervencionistas son una subespecialidad de la cardiología que está entrenado para hacer procedimientos especiales dentro del corazón. Nosotros podemos llegar al corazón a través de un material especial, desde la, un ardu que está aquí en la muñeca o en el pulse, y podemos canar o, o viajar hasta el corazón sin que el paciente sienta nada. Y podemos mirar dentro del corazón para saber si las tuberías o los pipes o las ardunán del corazón están completamente abiertas o están cerradas. Será o, o abrir. Y nosotros podemos repararlas en el mismo momento. Nosotros podemos derechar el corazón. Por el mismo por ardo. el mismo ardo. Mientras el paciente está despierto, puede ver lo que estamos haciendo en unas pantallas como las que ustedes tienen aquí alrededor de nosotros. Puede preguntar o puede simplemente dejarse llevar y dormirse mientras nosotros procedemos a reparar el corazón. Es como si fuéramos unos plomeros muy sofisticados. Y pero claro, sí con anestesia, me imagino. No, el paciente está ¿No hace dolor? Solamente un tiki de anestesia en el pulse, un tiki de anestesia local, pero él está despierto, completamente despierto y no se siente. No se siente lo que estamos haciendo. Mira. Nosotros podemos navegar dentro de la arteria con un material muy sofisticado, muy especializado. Podemos abrir la arteria con un balón. Eso se llama angioplastia coronaria. Coronaria es el nombre que le damos a las ardunán del corazón o a las tuberías del corazón. Y luego colocamos una especie de tubería artificial para dejarla permanentemente abierta que se llama stent. Y eso sucede tanto en situaciones crónicas como en situaciones agudas. Dios nos guarde a todos, pero si a alguien aquí le da en este momento un infarto, nos tenemos que ir para el hospital para hacer ese procedimiento de emergencia, de urgencia. Lo acostamos en una sala diseñada especialmente que parece un quirófano o es idéntico a un quirófano, pero las intervenciones se hacen con esto que llamamos mínimamente invasivo, porque no tenemos que cortar, no hay sutura, no hay herida, todo termina reparado y nadie sabe que nosotros estuvimos ahí. Entonces, si tú ves un Eso pasa paciente solamente cuando una persona le da como un infarto. Como un infarto. Pero puede pasar que la persona tenga un quejo parecido a lo que la gente llama preinfarto. Y es que el paciente se queja de que se está cansando mucho cuando hace su actividad diaria o de que siente dolor riba pecho cuando camina rápido, cuando cana rápido, cuando corre, cuando tiene una emoción. Y entonces queremos descartar que la arteria no esté parcialmente ocluida y igual le hacemos el procedimiento para abrirla y repararla o arreglarla antes de que le dé el infarto, por supuesto. Claro que tengo muchas más preguntas sobre ese tópico porque estamos viendo también que la edad que las personas ahorita consiguen infarto está como disminuyendo a ser más jóvenes. Entonces, al rato voy a para usted contestar esta pregunta. Nos tin Tico tambe van Thijs. Tico, abo ta enfermero espesialisá den parti di diálisis. Ya pa kuantu aña bo ta hasi esaki i kon bin bo a skohe pa hasi e trabou aki? Bon, bon dia, danki pa invitashon. Bon, mi tin diestres aña komo, diesdos aña sorry, komo algemeen verpleegkundige, anto ocho aña birando nuebe aña pa dialyse verpleegkundige. Ya, despues di e opleiding normal di algemeen verpleegkundige mi ta kere hasi algu mas di serka, mi a chèns di hasi dialyse, el a trèk mi an, dus el a el a mi a apliká pa esei. Anto e mas yento te awor mi tin ocho aña, ta bes nuebe aña den dje. Wow. E ta un un opleiding di un aña y mei bo bisa bruto, pero depende con bo hal bo bo cosnan cu bo tin cu haci, bo ta cabe mas temprano, anto bo ta bira diploma ayorento, anto bo ta traha. Y den. E ta un opleiding cu bo tin cu siña leren en werken e ta. Dus bo tin cu traha e trabou anto bai scol. Esei mi ta bai puntra bo, bo a siña hopi den e transcurso di e tiki tempunan of e ocho añanan trahando tambe ora aki? Corecto, si, si. Mi a siña hopi en de zin van mi a mira hopi, siña mas bien mas di e malesanan di nir, sa mas di dje, con bin ene ta bira dialyse pashent, kico ta e motibonan, tur eseinan. Dus e casonan ta hopi akinan na Kòrsou? Pa un isla chikitu nos ta hopi. Si? Si, pa un isla chikitu nos ta hopi. Kiko ta okashoná ku hende ta yega te na e fase ei? Mayoria bia ta preshon haltu ku diabetes. Hendenan ku ta sufri di preshon haltu, ku e preshon no kontrolá manera dòkter ta splika, den pa término largu e por bira e por daña e nir. Anto e por e nir ta pèrdè su funshon, anto e por daña bo tin ku dialisá e ora ku ta remplasá e funshon di e nir. Hopi bia serka nos ku kisas no a eksperensiá un sentro di diálisis hopi dje serka òf kisas no tin famia ku ta hasi esaki, tin e tendensia di pensa ku e ta manera un departamento kaminda nan ta laba bo sanger. Korekto, si. E ta parsialmente dje forma ei? Bo mira teoreticamente loke bo ta hasi ta manera nan ta bisa laba bo ta laba hende su sanger, dus ta gewoon nos ta saka e sanger for di hende su kurpa pero den e video di awenochi bo ta mira kon e proseso ta. Dus nos ta saka e sanger pas'é via di un mashin, via di un filter, saka tur e kímikonan ku e afvalstofnan ku e nir ku no ta funshonando bon mos no por saka for di e kurpa, anto pasa via di e mashin, anto pasa e sanger Pero di komo ta keda sek tantu bia tras di otro di otro? E si ta un bia ba lab'é anto tur kos ta limpi. E ta un proseso ku bo tin ku, e no ta meskos ku manera un wasmashin bo no ta draia un bia e paña ta kla. E ta draia un par di bia, un par di bia, anto riba bo por haña e sanger limpi. Bo ta kere den futuro lo tin algun otro pa reemplasa e proseso aki? Tin, tin, pero mi no sa masha di nan, pero mi ta kere lo bai tin si. Pasobra den e ocho añanan aki mes mi a mira hopi. Dus di fi dia mi a kuminsá ku awoki den e trabou tin kambionan hopi grandi. Tin un promo ku nos ke ban kompartí ku bo pa asina abo tambe na kas por haña un idea kiko ta bay ta e episodio di awe nochi Bida Tras di Kortina. Ban tira un bista, anto ora ku nos kaba di wak e promo aki, nos a sigui kombersá ku tantu Dòkter Vieira i tambe ku enfermero Tico. La enfermedad cardiovascular es la primera causa de muerte en el mundo occidental. Nos manera di bida a kambia, anto esei ta resultá ku mas hende ta haña diabetes. Kada un aña ku un hende ta dialisá ta kòrt in su bida ku sinku aña. A bini akinan pa hasi un kòntròl. Dialisa ta un second chance di bida. La enfermedad cardiovascular Wow, es la bida primera tras di causa de cortina. muerte. Hombre. Hende no ta magina cuanto boso trabou boso ta haci tras di cortina. Con importante ta pa abo, pa pueblo di Corsou sa kico tur ta pasa tras di cortina. Bon, ya, hopi cos ta scondi, hopi cos ta di tende aki aya y mayoria be hende no a experiencia of no tin suficiente informacion con e cos tin cada den otro, dus e parti di dialisis tin cada den otro. Y mi ta kere e video aki no ta na lugar pa concientisa hende y habri hende nan su ojo y tin mas informacion kico dialisis ta para pe. Anto bo ta bo ta haña mas responsabilidad pa cuida bo salud tambe, mas tanto pa bo no tin cu haña bo den e fasenan aki. Awor ey nos ta mira tambe cu tin diferente puntonan na un persona su man y aparte di esey tambe bo ta menciona algo cu cada bia bo haci dialisis ta manera bo ta bezig ta verkort bo bida. Correcto. Duna nos un tiki mas splicacion di esey, esey a hala mi atencion. Teoreticamente, manera nos a splica hoy cu ciencia a cambia, hopi cos a cambia. Anto antes eigenlijk hende ta dialisa pero e no tabata biba mas largo. Awor cu ciencia a cambia, tecnologia, remedinan mas miho, kesina, Ene su bida ta bira mas largu. Ke men e ta dialisá pero e ta e ta alargá e bida mas. Ke men ta haña un mihó kalidat di bida kompará ku digamos dies aña pasá, diesinku aña pasá. Dus manera teknologia ta bai dilanti, den e mundu di diálisis tambe kos e ta bai dilanti. Kuantu bia pa siman asina un hende ta dialisá? Un hende ta dialisá tres bia pa siman, tres ora i mei pa kuater ora na e mashin. E e. Wow, largu. Ke men por sinta wak mainta trankil mientras nan ta dialisá. Tin Tin un pashènt ta doló? wak i ta bisa ta wak. E ta hasi doló? Tin, mi no ta gaña bo ku e no ta hasi doló, pero tin hende ta ervare ku doló, tin hende no. Pero eigenlijk e tratamentu mes no ta doló, ta pa e e akseso pa mi yega na e sanger ta hasi un tiki doló. Ta hasi un tiki doló. Entonces si tin pasa tur bia di nobo e tres bia pa siman Si e ene, mes wey. korekto, ene ku tin shunt. E ta un temporada ku bo ta hasi esaki? Pasobra mi ta imaginá mi pa e resto di bo bida bo tin ku dialisá tres bia pa dia, tres bia pa siman. E ta e ta keda individual. E ta e ta keda individual kon ene su kurpa a Kon malu e nir ta? Mama ku mensi ku hende ku a stòp di dialisá a bai riba remedi, tin hende ku si ta dialisá pa resti nan bida. Dus eigenlijk e ta keda individual. Andan di e e kon e hende mes a kuida su kurpa ku el a yega te hinanan, anto ku e e e e ya e dialixis ta tene na bida wak. I ku posibilidat ku por tin reemplaso di nir tambe? Korekto, esei ta transplantatie. Tambe sa sosodé. Esei ta mas proseso mas erg òf? No, e transplantatie e ta ta un proceso cu ene ta haña un e ta bin riba un lista di transplante di di Hulanda cu tin hendenan cu ta dona duna nir of un un hende cu ta geef op su mes como don don donor anto e hende na Kòrsou si e tin e ta match cune e ta come na Merke. Ke mende ora ei de facto fera bo yega na e departamento cu bo tin cu haci dialisis ta nifica cu de facto bo mester di un transplante di nir. No ta tin mester pero si bo haña un ta bon. Ta mas mihó. Ta mas mihó paso esunnan di bo mes no ta trahando bon. Pero e ta tuma su tempu. Tin tin onderzoeknan ku tin ku wòrdu hasi mi no ta kuminsá awe dialisá mañana mi ta haña un nir. Klaro. Si e tin su tra su prosedimentu su onderzoeknan ku tin ku wòrdu hasi foral e prekment di sanger paso ora bo nos tur no tin mesun tipo di sanger. Tur esei tambe ta un ròl. Tin tipo tin tipo sangernan ku ta ègt vervelen ku enenan no ta haña matching. Pa come aanmerking di un un Doctor. Aha, nos tin yen pregunta ku nos ke hasi. E entrevista aki so ta kortiku. Doctor Viera, ahorita le dejé con la pregunta, por qué, qué está pasando que los jóvenes de de hoy en día también están muriendo por por cuestiones de ataque del corazón? Estamos comiendo mal, no movemos, qué está pasando? Sí, ya, ya, tú, ya tú diste la respuesta. ¿En serio? Trucky pan, los trucky pans. El, problema es que eh, nuestros hábitos cambiaron completamente. Nuestro, nuestro cuerpo, nuestro cuerpo está diseñado para ah, almacenar. Cuando nosotros éramos en la prehistoria, nosotros podíamos caminar hasta 30.000, 40.000 pasos diarios en promedio. Okay. Por lo que genéticamente nosotros estamos diseñados para guardar energía, almacenarla para poder utilizar en el cuerpo durante esa gran actividad. Pero ahora el promedio de un humano en un día es alrededor de 2.000, 2.500 pasos. Y listo. Y listo. O sea, y eso es exagerado. A lo mejor un domingo, si te mides el reloj, das 500 pasos, que es lo que vas de la televisión al, al baño, y ya está. Y entonces eso hace que este, el organismo sigue trabajando por su diseño genético de guardar energía, almacenarla en grasa, pero además consumimos comida con muy poco valor nutricional, lleno de calorías inútiles. Entonces, bueno, todas las cosas que comemos son big size, eh, cosas procesadas también. todas las porciones que nosotros vemos, nosotros, por ejemplo, yo comentaba que los únicos italianos gordos que yo conozco viven en Nueva York y en Caracas, porque las porciones son gigantescas. Pero cuando tú vas a Italia, Italia, si vas a Milán, la gente es completamente delgado. fit, delgado, delgado porque se cuidan y sus porciones son mucho más pequeñas. Allá no existen las pizzas de este tamaño. Las pizzas son de este tamaño o, o los platos de pasta son pequeños. Pero nosotros estamos acostumbrados ahora a comer insaciablemente porque la oferta de comida es enorme y las, las cadenas de comida rápidas, los costos son muy bajos. Claro. Entonces uno tiene, bueno, si ya me dieron todo esto, me lo como, me lo como todo. Y este calor también, ¿también tiene un efecto? El calor pudiera tener un efecto eh, de alguna manera, porque cuando hace mucho calor la gente se deshidrata relativamente, transpira mucho más y suda. Entonces eso hace que la sangre se haga como más espesa, más viscosa, eh, y el, su movimiento sea más lento. Y si, tienes, si tú tienes algún factor de riesgo adicional, azúcar alta, hipertensión, sobrepeso, fumador, toda esa mezcla es como una bomba molotov que hace que se diseñen la situación ideal para que se produzca un infarto, se forme un trombo o un coágulo dentro de una arteria del corazón, lo ocluya y le produzca un infarto, o dentro de una arteria del pulmón y produzca un embolismo o una trombosis pulmonar. Y por eso hay que mantenerse, en estas épocas de calor, hay que cuidar mucho de mantenernos muy bien hidratados, o sea, ser más obsesivos con la hidratación. ¿Y cómo es un día de Dr. Vieira allá en Curaçao Medical Center, CMC? Nosotros trabajamos muy, muy, muy por detrás de las cortinas porque estamos en un sitio que es como un área quirúrgica, pero comenzamos nuestra actividad alrededor de las 7:30 de la mañana y ahí discutimos todos los casos que ingresaron de emergencia durante la noche para saber si hay algún paciente que amerita una intervención del corazón de relativa emergencia. Los discutimos, los aprobamos y entonces vamos al área de cirugía, que no es de cirugía en realidad, sino al área de intervención cardiovascular. Y allí entonces hacemos entre 3 a 5 procedimientos a los pacientes que lo requieran. Hay algunos que ya vienen ambulatoriamente, que vienen citados. Siempre se citan al menos tres pacientes para intervenciones del corazón diario. Y esos pacientes se van a casa ese mismo día después que nosotros hemos hecho la reparación que te describí anteriormente. Se trata de hacer un procedimiento muy amigable, porque el paciente básicamente no tiene ninguna marca del que nosotros tuvimos allí y tiene unos resultados extraordinarios para su corazón, que le restablece el flujo sanguíneo de manera normal después de la intervención. ¿Y qué pasa si, por ejemplo, le da un ataque al corazón a una persona en la calle? ¿Viene a ustedes Viene también? De inmediatamente. inmediato. Sí, inmediatamente. Generalmente llaman a. El teléfono aquí es 911. Ajá, 911. Sí, es lo mismo. 911. Sí. Sí, igual. Y la ambulancia lo recoge, lo lleva a la emergencia, se confirma que tiene un infarto del corazón e inmediatamente va a esa sala de intervención y nosotros procedemos a operarlo de emergencia. Ah, de operar. Y bueno, no, operar, a hacer este procedimiento. Claro. Lo llamamos operar, pero es una intervención. No es una operación porque no hay herida de ningún tipo, ni hay anestesia general, ni hay anestesiólogo. Usted mencionó que ustedes ven tres personas máximo por día, pero hay una lista de espera también que está pendiente por ese proceso también. No, en realidad en lista de espera para cateterización no hay ninguna. Qué bien, qué bien. Para cateterización no hay ninguna. O sea, si usted viene mañana, yo trato en los próximos 72 horas de darle su cita. No hay ninguna lista de espera y eso ha sido como una preocupación nuestra. Allí no hay lista de espera. ¿Cuántos años lleva usted trabajando en CMC? En CMC tengo 4 años, trabajé 2 años antes en San Elizabeth. Y trabajando en esto, 2 o 3 años antes en San Elizabeth, venía y hacía lo que nos llamamos nosotros un wachtkamer o guardias. Y, pero tengo como, voy a cumplir 24 años operando, haciendo intervenciones Qué bien. del corazón. ¿Y abo, Tico? Ami? 13. Mi Bo tambe a pasa e proseso di Sint Elisabeth pa CMC. Korekto, si. Kon bo ta sinti den hospital nobo? Yes. So, bo ta tene Abo hopi young, kos. si. Si, bo ta tene kos. Pero kon bo mes ta sinti trahando den un hospital asina aki? Bo sa, nos afdeling tabata chikitu na Sint Elisabeth Hospital. Dus el a bira un afdeling basta grandi. Dus e ta echt un kambio drástiko. Anto, di mes machine nobo tambe. Dus e ta echt un transishon di echt di old school na new school. Anto, ta sinti bon pa bo tin tur ekiponan. Korekto, si. Si. Ta asina. Totalmente. Great. Es un super hospital. Un super hospital. De hecho, las historias que ustedes conocían, que todos conocíamos, que lo hacíamos en papel, eso se acabó. La historia es electrónica Tu cosa y tú digital. puedes tener acceso a todo el registro de tu vida de salud electrónicamente de manera instantánea Fantástico. en ese sistema y ahí están tus imágenes de hace 8 años y tus imágenes de ayer y de la que te acaba de hacer y lo puedes ver, lo pueden discutir todos los médicos involucrados. Es un tremendo avance. Eso es un gran hospital. Para clausurar esta entrevista, quiero que usted le dé un consejo a todos los que están viendo ahorita de su especialidad y mesmo un cosa tambe di bo espesialidat, un tip i konseho na tur esnan ku ta mirando nos. Voy a comenzar con usted, doctor. Sí, probablemente voy a repetir un poco algo que ya han oído mucho, pero en realidad La mayoría de, de los seres humanos nos morimos de enfermedades del corazón. Casi el 35%, casi el 40% nos morimos de enfermedades del corazón, más que todas las demás juntas. Y esto es una enfermedad altamente prevenible si nosotros cambiamos nuestros hábitos. Si nosotros cambiamos nuestros hábitos, pudiéramos disminuir la incidencia de eventos cardiovasculares hasta en un 80%. Tenemos solamente que comer mejor, más saludablemente, con menos calorías y con menos alimentos procesados, movernos un poco más, como tú lo comentabas anteriormente, y tratar de caminar al menos 30 minutos diarios a un paso exigido, entre 4 a 6 kilómetros por hora, que hace que tú te sientas exigido, pero no estás trotando, que es muy fácil de hacerlo. Y tratemos que tratar de conocer cuáles son nuestras cifras por dentro, o sea, cuánto es nuestro valor del azúcar en sangre, del suco en sangre, cuál es el valor de nuestra presión arterial, cuál es el valor de nuestro colesterol, para una vez tener esa información, tomar todas las medidas para corregirla y ponernos por debajo del riesgo de tener un evento cardíaco. Fantástiko. Tico, abo. Si, manera dòkter a splika, kome saludabel, move mas tantu, pa no yega te na diálisis. Tin diferente stashon ku bo pasa, promé ku bo yega dialyse. Dialyse eigenlijk ta un stashon ku ya ta tin kos ku por ora si promé ku bo yega einan. Dus bijvoorbeeld, wak kiko bo ta kome, si bo usa remedi, usa bo remedi bon, si bo ta diabétiko, wak pa bo suku ta kontrolá, si bo ta sufri di preshon, wak pa bo preshon ta balansá, usa bo remedi nan. Dus ami ta konsehá nan gewoon, hasi uso di bo remedi nan, kuida bo salú, e salú ta den bo man. I ya, si bo yega te na diálisis, tambe ta un siguiente, un second chance bo haña. Awor, semper bai mantené ku mi mama ta bisa bebe sufisiente awa pa laba bo nir. Esei tambe un tempu ku ei ta bale la pena sigui bebe hopi awa en bes di juice. Bon, bo, bo, pa saludabel si, bebe hopi awa, pero ja, ora bo kai den malesa di nir, esei ta bira un otro, e verhaal ta kambia. E verhaal ta kambia. Awe, nos tin bon Kendrick, bo ta kushiná kiko ta awe den kushiná pa Ah, ah, no sé. Hey, hopi danki guys, nos ta pendiente pa e programa awe nochi 9 or, tambe pasa na televishon dirèkt tambe. Sigui ku e bon trabou, e trabou ku nos no ta mira, esfuerso ku boso ta hasi, yes. Kada bida, mi ta sigur ta importante pa boso tambe. Danki na pueblo di Kòrsou, na nòmber di pueblo di Kòrsou, i nos ta topa den un próksimo biaha. Muchas gracias a ustedes. Muchas gracias. Gracias. Bon, bo a hopi informashon, awe, toch? Bo a hopi informashon di parti di kardiovaskular i tambe parti di diálisis. Úniko kos ku sobra ta anochi, despues notisia, 3, 9 di anochi, pa bo tambe mira Bida Tras di Kortina. Sigur bo a bin ta keda mas kontentu mes pa ku esaki. Pasobra awor aki nos ta un tiki mas apresio tambe i komprenshon pa lokual ku ta pasa den CMC ku nos no ta mira. Para anochi nos tin un sita 9 or. Ban pa un pousa, ora ku nos ta bèk, nos tin mas pa bo di meita.